Di hutan yang rimbun, hiduplah burung hantu tua yang bijaksana bernama Pak Hantu. Hah! Burung hantu tua itu lambat sekali. Aku jauh lebih cepat dan hebat. Anak muda, jangan terburu-buru menilai. Pengalaman mengajarkan banyak hal. Lihat seberapa cepat aku bisa melompat. Kamu tidak akan pernah bisa mengejarku. Tiba-tiba, seekor ular berbahaya merayap mendekati si belalang yang masih sombong. Awas, bahaya di belakangmu. Terima kasih, Pak Hantu. Maafkan kesombonganku. Kamu menyelamatkan hidupku. Ingatlah, jangan pernah meremehkan orang lain. Kebijaksanaan datang dari pengalaman, bukan kecepatan.